Nací creyendo en promesas, en palabras que el viento se llevó. Un vestido blanco, un sueño roto y un corazón que nadie protegió. La ciudad me dio la espalda, el amor me enseñó a caer, pero entre ruinas y silencio aprendí por fin a renacer. Cuando todo se pierde en un día, cuando el mundo decide temblar, solo queda mirarse al espejo y aprender a no suplicar. Catalina, nombre escrito en la tierra y el sol. Lo que perdió fue semilla, lo que sufrió fue razón. Bon retour au Mexique. Odette Lombardo. Le Mexique m'avait manqué. Vous êtes sûr que ma mère est ici au Mexique? Oui, elle est à peine rentrée au Mexique en jet privé. Si vous voulez la voir, allez dans une maison tout près d'ici, je vais vous envoyer l'adresse. Attendez, mais comment vous savez tout ça enfin? Ne posez pas de questions, allez-y tout simplement et vous verrez votre mère. Tu es plus magnifique que sur les photos. Alors comme ça, c'est vous ma mère. C'est vous, Odette Lombardo. Eh bien oui ma fille, je suis Odette Lombardo. Je suis née en 1964 en France, lors d'un voyage que mes parents avaient organisé. C'est pour ça que je porte le nom d'Odette qui est un prénom français. Je ne vous ai pas demandé votre biographie. Mais je suppose que si tu me cherchais, c'était pour en savoir plus sur moi, non? Alors entrons à l'intérieur pour mieux discuter de tout ça. Ici, c'est l'une de mes nombreuses maisons au Mexique, alors tu peux entrer sans crainte. Allons-y. Je ne vais pas entrer. Je ne suis pas venue pour jouer à la fille à maman avec vous. Julita, je crois que c'est mal poli de rejeter aussi brusquement voyons. Et puis arrête de me vouvoyer. Je m'en fiche d'être mal poli. Ce que je veux savoir, c'est pourquoi m'avez-vous donc abandonné ainsi? Écoute, la vie n'est pas toute blanche, ni toute noire d'ailleurs. La vie est plutôt d'une couleur grise. Il y a des années, lorsque je me suis mariée avec ton père Eugenio, je ne pensais qu'à mon travail. Je ne voulais pas d'enfant. Je crois d'ailleurs que je n'en ai jamais voulu. Mais un malheureux accident est arrivé, et je suis tombée enceinte de toi. J'ai voulu avorter parce que j'ai toujours su que je ne serais pas une bonne mère, mais ton père, cet imbécile, a insisté pour que je te garde. Après t'avoir accouché, je me suis efforcée de m'attacher à toi. Mais je n'étais toujours pas à la hauteur. Je te faisais déjà tomber avant même de t'embrasser. Je ne pouvais rien faire pour que tu sois heureuse avec moi. Dès que je te prenais, tu pleurais déjà. Donc j'ai compris que jamais je ne serais une bonne mère. Après la mort de ton père, je n'ai plus su quoi faire de toi. Donc je t'ai abandonné entre les mains de mon frère Ramsès et sa femme Rebecca, je savais qu'ils allaient mieux t'élever que moi. J'ai donné toutes mes actions dans l'entreprise Lombardo à mon frère, ainsi qu'une partie de ma fortune, un tiers plus précisément, qu'il devait te léguer une fois que tu serais majeur. Ensuite, je suis partie en France, et je ne suis jamais revenue ici au Mexique. Alors pourquoi est-ce maintenant que tu décides de revenir enfin? Si tu pensais avant que mon existence serait meilleure sans toi, pourquoi es-tu revenu? J'ai passé toutes ces années à t'observer Julita, j'ai vu tout ce que tu faisais, tout ce que tu entreprenais, je connaissais toutes les personnes que tu fréquentais. J'ai remarqué que tu me ressembles bien plus que ce que je pensais. Surtout avec ta haine pour ta cousine Catalina. Comment sais-tu que je déteste Catalina? Mais je sais tout de toi Julita. Je sais que c'est toi qui as organisé le voyage de Chiara et de Samuel pour la France pour que Samuel ne puisse pas se marier avec Catalina. Je sais que c'est toi qui as couvert toutes les fraudes de ton cousin Bruno, pour que finalement ce soit ta cousine Catalina qui aille en prison. Je sais aussi que tu me cherchais, donc j'ai payé le détective Alfonso pour qu'il puisse te dire où j'étais. Alors comme ça, tu es l'œil qui voit tout, qui sait tout apparemment. Mais je crois que tu ne vois pas tout, car sinon, tu verrais que je ne veux absolument rien savoir de toi. Que je n'ai pas besoin de toi.
Bien sûr que tu as besoin de moi. Je peux t'aider à détruire ta cousine Catalina que tu détestes tant. Mais je n'ai plus besoin de détruire ma cousine. Et maintenant que je t'ai sous les yeux, je me rends compte que ma haine pour Catalina était stupide. Car je détestais Catalina parce que j'ai eu un gros manque d'amour de la part de ceux qui m'ont élevée, mon oncle Ramsès et ma tante Rebecca, et ils préféraient Catalina. C'est pour ça que je détestais Catalina. Mais en réalité, si j'ai eu ce manque d'amour, ce n'est pas la faute de Catalina, mais la tienne Odette Lombardo. C'est toi le problème en réalité. Et laisse-moi te dire que plus jamais je ne veux te revoir dans ma vie. Plus jamais, tu n'es qu'un serpent venimeux qui attend le bon moment pour propager son venin. Adieu, Odette Lombardo. Catalina, je suis vraiment heureux que tu sois enfin sortie de prison. Tu sais Marcus, c'est le fait de savoir que j'allais te revoir qui m'a donné la force d'être patient. Tu sais, je pourrais traverser toutes les tempêtes du monde si c'est toi qui m'attends de l'autre côté. Catalina, tu sais, j'ai toujours rêvé d'être avec toi un jour. Tu es la lumière qui éclaire ma vie. Quand tu me regardes comme ça, le monde entier disparaît. Tu n'es pas seulement l'amour de ma vie, tu es la raison pour laquelle je veux une vie. Si t'aimer était un crime, je plaiderais coupable sans hésiter. Désolé Marcus, je n'ai pas trouvé mieux à dire. Cette phrase est trop stéréotypée. Ce n'est pas grave, mais ne parle juste pas de prison car tu viens d'en sortir. Et c'est bizarre d'en reparler après ce qui s'est passé. Je t'aime Marcus. Moi aussi, et si le destin nous sépare 1000 fois, je te retrouverai 1001 fois. Ça a été notre premier baiser Marcus. Oui, je crois que je n'ai pas envie d'arrêter. Giulietta, il faut que tu me fasses sortir d'ici. Je sais Bruno, mais je ne sais pas quoi faire pour te faire sortir d'ici. La police sait tout sur ce que tu as fait. Je ne sais pas quoi faire pour toi. Trouve un moyen car je ne veux pas rester en prison. Je vais voir ce que je peux faire. Mais promets que si tu ne peux pas me faire sortir d'ici, tu te concentres au moins à détruire la vie de Catalina. Jure-le-moi Giulietta. Je te le jure Bruno. Ma fille, je suis tellement heureuse que tu sois enfin sortie de prison. Merci pour tout maman, tu es la meilleure mère qui puisse exister. Et toi, la meilleure fille ma chérie. Merci à tous ceux qui ont cru en mon innocence. Je vous aime, et ceci de tout mon cœur. Catalina, bon retour dans ton entreprise. Merci Max, car sans ton courage je ne serais jamais sortie de la prison. Tu es innocente et honnête. C'est cela qui jouera toujours en ta faveur Catalina. Où est Alma ma secrétaire? J'avais envie de la voir. Catalina, Alma est chez elle. Catalina, Alma a été violée par ton frère Bruno. Alma, je suis contente de te voir. Merci d'être venu. Malgré tout ce que votre frère a fait, je vous apprécie quand même. Alma, je n'ai pas assez de mots pour m'excuser du comportement de sauvage que mon frère a eu envers vous. Et je comprendrais très bien que vous ne vous sentiez plus à l'aise à venir travailler à l'entreprise. J'y réfléchis toujours, et ça sera effectivement très difficile pour moi, Catalina, de retourner travailler à Terranova Avocado. Je comprends. Prenez tout votre temps. Je suis avec vous et sachez que si vous avez besoin de quoi que ce soit, je serai là pour vous. Merci. Giulietta, je t'ai entendu hurler sous la douche. Qu'est-ce qui se passe? J'avais juste vu un gros cafard ma tante. Arrête de mentir, dis-moi la vérité Giulietta. Ma mère est de retour au Mexique. Et je l'ai enfin rencontrée. Merci à tous d'avoir cru en mon innocence,
de m'avoir accompagné en pensée avec de l'amour jusqu'ici. Et merci d'avoir organisé ce dîner pour célébrer ma sortie de prison, vous êtes merveilleux. Et je tiens à vous présenter Marcus, mon petit ami. Ce bel homme ne peut pas rester avec ma cousine Catalina. Je le veux pour moi toute seule. Et je crois que je suis prête à tout faire pour les séparer. Ce Marcus sera à moi coûte que coûte.